Añára ze sulor mazé cóñço accílam, é sulor mazé kintu añárár murubbi ókkolé, dada dadi ókkolé, decóitta maincé ki hoitó, Indiyar mazé eén uggúa kua asé, beimanor kua, ze kuar mazé honó uggúa manúic zaiyóre zodi dhub maredde óile, yágguar imannán zori arai faredde óile, yággua bódda uggúa jadugor boni fare, yággua bódda uggúa mejician boni fare. Aziya añára éilla uggúa kuar cómmonde ei bídiyor mazé dhiskas gorí, ziyán añárár furan furan maincé ze hotá hoóil, é hotá yíanor thopikor uore, ziyán onorá fottí ekzonottú kintu zanonnán bicí dorhar. Añára aziya ei bídiyor mazé éilla uggúa jadu cíki fare de uggúa beimanor kuar uzu fissá firiyoré zai sai. Zeén néki é kua íba asé dé Indiyar ekkán thoón, ziyánoré añára Rajistán bóliyoré hoói, ze zagar mazé becá-becí balu, é Rajistánor mazé ekkán ilakar mazé kua íba asé diya. Íbaré onorá kua hoilé yó hoó, foóir hoilé yó hoó. É foóir íbar nam óilde ki Cán Bauri. Ei foóir íba kintu ekkán bódda mochúr mondiror mazé asé diya. É mondir yíanor mazé ze hodún tók asé, éilla tók 3500 foijjonto asé hoódde. É mondir yíanor mazé ze uggúa foóir asé hoiyí, é foóir íba tókottú 13 thála usól hoitó saádde. Yáni foóir íbaré 13 thála zaga loiré kíyal goijjé. Zeén néki uggúa manúic 13 thála ímmikka zodi lamedde óile zeddúr muur, foóir íba éddur muur én hoitó saádde yá. Foóir íbar mazé sairó mikkattú ze hodún círi asé, éilla círi 3500 foijjonto asé. Zennúa Indiyar bódda uggúa mochúr foóir. É foóir íbaré banaiyé dé 8 yátoba 9 sencurir mazé. É foóir íba asé dé yá Abaneri hoiyóre ze ekkán fara asé, ekkán mondiror mazé, Indiyar mochúr ekkán mondir. É foóir íbaré adde é mondir yíanoré banaiyé dé Baccá Cánda Nikum dhainestir zobanar mazé. É foóir íbar hokkán hotá mochúr asé dé ki, é foóir íbar mazé zodi honó uggúa manúic ratiya zodi gusól goríbolla lamedde óile, yátoba dórmo goríbolla bóliyoré lamedde óile, manúic íba bóle ar wafes aái nofaré. Étolla bóliyoré foóir íbar mazé manúic lami nofaré. Foóir íbar mazé dinor mazé lami fare dé, ratiya lami nofaré. Tói arekkán hotá mochúr asé dé ki én hoilé, honó uggúa manúic zodi nizor ríks loiyoré, nizor zanor lalsí nogoríyoré zodi foóir íbar mazé zodi jadu cíkibolla zadde óile, ke íba moribó né, yátoba nomoribó, wafes aibár honó acá zodi notákedde óile, manúic íbaye zodi dil mon sáf goríyoré zai faredde óile, yággua kintu jadu cíkiyoré wafes aái fare én hoór. Tóile musúlman óile hoilla, zen taráttu iman asé, ítarattú kintu iman áraiyóre aá foré, tóile oinno oinno ze hodún zati asé, ítara kintu cíki aái fare. Tói yián keliyar mecéc nái dé ki ammatta, zeén néki foóiror mazé honó uggúa manúic lamedde óile, yágguaré jadu hone cíkaibó dé, yían kintu ekkán mistri, yíanor purúf nái. Kissú risác motafek, decóittar hotá motafek yián purúf asé dé, ére zailé jadu cíkiyoré aái fare dé yían. Yián purúf nái dé hone jadu cíka, manúic íba ki ná morotfua, ná maiyafua, ná ziañta, ná mora, yían honó zone hoói nofaré. Yían kintu antas goríyoré maincé hoó dé. Yíanor mazé uggúa debi debta asé én hoitó saá. Yágguaye cíka dé én hoitó saá yá. Tóile ei mondir yiánoré éçiya decóitta maincé Hárcet Mata mondir bóliyoré hoó. Ze mondiror mazé foóir íba asé dé yá. Tóile onorá foóir íbaré zodi mazé kíyal goródde óile, zeré mondiror mazé foóir íba asé, émmikka sailé mottor bídiyor mazé foijjonto dhor lage. Kiyá íba éddur muurot én hoitó saádde yá. Onoráre foóila hoiyí fán, 13 thála nise én hoitó saádde yá. Yáni onorá zodi 13 thála bildhíng ekkánor mazé zodi uçódde óile, onoráttu zeddúr usol lage, tóile 13 thála bildhíng yíanoré zodi hait goródde óile, hoddúr nise laibó yá yó, é mondir yíanor mazé foóir íba éddur niser mazé én hoitó saádde yá. E foóir íbar kintu alada alada maincór alada alada rai, alada alada opinion. Tóile onorá yá komentor mazé zanaiyó, báfi sintíyoré, honó añárár addada baddadaye ze uggúa foóiror hotá hoitó, foóir honó íba ibá né náki noó. Acá gorí onorá báfi sintíyoré ibár zuab diba bóliyoré. Assalamu alaikum.